Hola doctores, muy buenas tardes. Mi nombre es Karen Lisbeth Navarrete Guizar, pertenezco al quinto semestre. El día de hoy voy a explicar sobre los focos de auscultación, pero para empezar quiero tener en cuenta una mnemotecnia que me va a ayudar para tener en cuenta estos tipos de focos de auscultación a la hora de realizarlo con mi paciente. Así es, ahora te puedes marchar. Es una mnemotecnia donde ahora se refiere al foco aórtico, T se refiere al foco tricúspidio y el te puedes se refiere al foco pulmonar y ya el marchar pues ya sería el foco mitral.